Naaiv ninh mbuo yangh jauv mienh, ninh mbuo mangc ziangx wuov jiex norm la'bieiv naaic faaux dangh, faaux maengx bung ziqc zorng. Mv ndau deix yangh jauv taux mv ndau daaih loh. Ninh mbuo qiex maengx deix henv daic oc. Mungz muotv nyei mingh wuov. Faaux mbong nor. Nangc nyitc daic oc, la'buo mbiouh mbiouh mingh. Wuov, mv ndau deix ninh mbuo faaux mbong naaic, buatc lai yaac oix zuqc gaeqv jienv mingh naaic, ga'sie naaiv ninh mbuo gaeqv wuov ndoih juv dueiv. Hitv deix hmuangx ninh mbuo caux jienv jiex jaux zin nyanc. Gaengh lorqc. O, meih aac, ndiangx-normh nziou maeng gengh nzueic dingc loh naaiv. Naaiv gan jienv jauv faaux. Naaiv qiex maengx laengh laengh naaiv. Yie mbuo zuqc mbienv qiex maengx naaic norm ziqc zorng mingh. Qiex maengx maaih i buo norm la'bieiv junh nyei. Domh la'bieiv lorqc, domh mbaengx lorqc. Mangc gaax mbuo faaux zorng mienh wuov, taux ndiev maengx nzengc daaih loh, ninh naaiv. Haaix yaauc nyei? Yie haiz faaux naaiv zorng daaih haiz tauv qiex yaac haiz buangv gau ndau wuov piom aqv. Haiz buangv gau wuov piom daaih haiz henv nzengc mingh lorqc. Mangc gaax mbuo. Naaiv mbuo mangc jienv qiex maengx norm, ndau wuov horngz wuov, paanx norm ndaamv jiex wuov maengx bung mingh. Naaiv deix dangh yie aengx taux wuov jiex maaih view longx nyei, yie ziux bun mbuo mangc. Naaiv ih hnoi naaiv maaih wuov ih buo jiem weiv caux aav louc caux yie mbuo i hmuangv. Aeqv, yietc zungv daaih faaux zorng aqv oc. Naaiv yie mbuo faaux taux ndau nitv ndau deix buo norm la'bieiv-junh naaiv loh, buo norm mbaengx-junh naaiv. Mv baac yie mbuo nyei jauv oix zuqc yangh naaiv faaux. Liuz naaiv nziex oix zuqc mbienv wuov maengx bung ziqc zorng mingh cingx daaih yaac haav bung njiec daaih, deix dangh deix aanx baeqc lorqc. Naaiv, mangc gaax mbuo faaux gorx naaiv, jaiv yiemc aqv, jaiv yiemc aqv. Mangc gaax. Mv baac ninh mbuo gorngv, naaiv ninh mbuo yaac caux yie mbuo daaih daauh nzunc nor, yie mbuo mv nangc fork se ninh mbuo, mv nangc zenx ninh mbuo kouv, manc-manc manc-manc faaux. Naaiv maaih ziangh hoc nyei yietc hnoi saeng-tien ndaauv nor, ninh mbuo gorngv. Ninh mbuo zungv ga'dien gauh henv yie mbuo loh. Mbuo duqv gorngv mienh oc, nqaapv jienv nyei oc. Naaiv gan jienv lomh ndiev mingh norqc gih gungx guiuv nyei. Yaauc daic oc, laangh daic oc. Mbuo muangx gaax. Ninh mbuo ndau deix henv daic oc. Gih gungx guanh nyei faaux jiem gaax. Hnangv gaax ninh mbuo cing-mborqc longc hlieqv zaengx daaih nor. Taux ndau hitv kuonx zuov yie nor. Maaih ei nyei, zueiz jienv. O, qiex maengx gengh juix nyei oc. Juix deix nyei oc, daaih dangh nor. Maaih mienh naaiv kuonx naaiv saah. Buangh zuqc nyungc biouv hnangv nor naaiv. Cuotv daaih yietc norm maaih buo norm. Naaiv, ga'ndiev nor, nzueic daic oc. Naaiv janx mbietv jauv nyei mv baac mbuo mv mbietv guangc. Ninh nzueic nyei naaiv. Naaiv mangc gaax norm naaiv. Norm nzueic gau naaiv. Naaiv mbuo oix zuqc mingh haaix bung nor mbuo gorngv? Mingh wuov bung. Naaiv mv deix maaih diuh aengx njiec ndiev ndoqv mi'aqv. Mv bung aqv, mbuo faaux zorng aqv, dongh mv diuh. Naaiv zuqc mangc ziangx wuov jiex horngz mbienv wuov haav ziqc horngz mingh. Naaiv taux a'jang wuov deix i norm domh la'bieiv, buo norm domh la'bieiv ndau gu'nguaaic wuov. Mbuo mangc mv buatc hnangv lorqc. Ndiangx torngv jienv mbuo mangc mv nangc buatc. Taux mbaengx loh, mangc gaax. A'jang yiem wuov ndiev ziux daaih bun mbuo mangc wuov. Naaiv taux mbaengx aqv. Taux mv ndau nor, gengh buatc juix deix oc. Mangc gaax mbuo. Naaiv mbuo faaux hlaang aqv. Wuov, ninh mbuo torngx haaix maengx meih wuov. Naaiv, ninh mbuo taux mv ndau daaih loh. Gorngv nyei gorngv duqv loh mbuo. Naaiv ninh mbuo lamh deix mbienv zorng aqv. Naaiv, wuov ndau buatc lungh, buatc lungh aeqv, mbienv zorng aqv. Naaiv cingx jangv wuov deix domh la'bieiv wuov yiem mv bung mi'aqv ih zanc. O, faaux duqv hlaang haic loh. Yie mbuo naaiv gengh, baac yie mbuo hnamv ziangx gorngv daauh aax naaiv oix zuqc faaux njoux haav bung ziqc mbaiv aqv nor, mv baac muangx daaih naaiv, aav dangh taux mv ndau corc oix zuqc hitv kuonx lorz haaix nyei muangx daaih. Yie mbuo faaux zorng, mbienv zorng loh, mbienv mbong loh. Baaux nzung daaih loh, baaux nzung taux oc. Baaux nzung daaih bun gaengh gueiv muangx. Yie lomh ndiev. Yie mangc daaih ndortv norm dorngx, ninh mbuo corc zoux diqv dien jauv jiux maengx bun mbuo mangc njiec nyei. Ih zanc naaiv zoqc ga'sie, mau laeh. Naaiv ninh mbuo ding jienv laatc jienv laatc mv zeiz. Mv baac yaac maaih mengh nzengc, maaih mengh nzengc norm ding wuov, jangx mbuo faaux wuov seix jangx nyei jauv mbaeng wuov. Faaux ndau gorngv nzauh jiu duiv camv. Faaux duqv hlang nyei oc. Mbuo nyei lunv mangc gaax norm dorngx. Wuov, wuov ndiev wuov, ih zanc mbuo buatc wuov zungh nuoh nyei wuov. Wuov yangh yangh nor wuov. Wuov, wuov diuh jauv njiec wuov, yietv gapv jienv wuov, yietv jiex daaih wuov. Doz norm jauv citv citv nor, njiec ga'ndiev ndiangx-lomc wuov zeiv. Wuov meih buatc wuov haav diuh jauv zaaih nyei wuov. Yiem naaiv ngau, maaih norm lapv. Mv baac meih gorngv yangh mbuo mingh nyei mbuo mv taux naaic, mv taux hungh bueiv. Dih nzunc nyei. Meih gorngv faaux wuov haav naaic nzunc wuov. Mbuo oix zuqc yangh naaic, mbuo oix zuqc yangh naaic hungh buangh naaic, bieqc Tarascon bieqc wuov nyuoz mingh. biux deix taux. Maiv lengc, mv baac naaiv ninh siqv naaiv. Ninh aamx jauv loh. Janx mv baac wuov, ninh mbuo fong haaix jiex janx mv baac mingh zuangx naaic saa baengh oc. Zuangx daaih yietc liuz, liuz njiec naaic. Mingh lorz jouv dongh naaic maah, maaih jouv camv aqv nor. Yaac maaih jouv nyei, da'hnangv nor. Mingh lorz jouv nyei naaic aqv. Dongh naaiv maaih saa baengh nzengc, mingh lorz dongh dauh naaiv, yangh jouv maaih nyei. Wuov norm laangz heuc Haba. O, wuov norm maaih Bana. Norm Bana, norm Haba. Dauh janx gorngv ninh yiem ninh maaic lorh wuov police bun ninh nziaaux yiem Haba nyei, ninh magasin yiem haaix. Yie mangc jienv dangh mv buatc niaa. Ninh magasin daaih, cing zuqv meih. Janx ga'sie nzuonx naaiv ziangh hoc, ziangh bangc an jienv ndau mangc gaax mbuo taux naaiv lungh aanx nor, maaih mbiauh dorn nor buov daaih aqv. Yie tengx meih dorn duqv. Mbu'ziex dauh jiex taux naaiv hungx jienv ndiev norm kuotv bieqc mingh loh. Faaux mbong mienh mv hitv njiec mbaiv oc. Faaux mbiaangx zorng njiec, nzuonx njiec ndiev ndoqv aqv. Yie mbuo naaiv daaih mv baac wuov janx, janx jauv hlo gau, janx aengx duqv yie mbuo daaih, hnoi ninh mbuo daaih mbietv daaih bun yie mbuo yangh. Jauv fioux njaaux nzengc. Ih naaiv, wuov nyei nzuonx mingh yie caux zuqc dongh mungv daaih nzengc. Faaux mbong mienh buatc njien-njien youh-youh nyei yaac mv kouv. Yaac mv haih kouv aqv. Naaiv mbuo faaux gemh zong hlang maaih mv deix ga'naaiv nor. Naaiv yie mbuo gemh zong mienh. Naaiv mv deix la'bieiv-wanh. Gemh zong mienh naaiv, mangc jienv la'bieiv-wanh niaa, mbuo ndiev la'bieiv-wanh nyei. Ziangh oc. An camv deix, ih hnoi ninh mbuo buatc yie mbuo, ninh mbuo zieqv duqv aqv. Haaix dauh yaac baac. Yie mbuo naaiv lomh ndiev se gorngv mienh waac yaac sunx gau. Haih baaux nzung, haih baaux nzung nor, baaux nzung daaih bun gaengh gueiv muangx. Aav dangh mienh dau daaih mbuo mv haih dau wuov. Nor maiv kungx faaux jiex, mv hiuv kungx njiec jiex loh. Buatc mbuo yaac mv kouv orqc. Yie naaiv Japanese aac. Mborqv jaaix muoc. Yaac, mbuo gunv zorqv naaic zietc nyei ninh. Meih nyei, aa? Ga'sie mun. O, nyanc liuz bungx baangx oc. Deix ndau, mv deix naaic faaux mbong, gorngv ninh mbuo faaux mbong nor, gaeqv lai, gaeqv daaih juv dueiv. Gaeqv nyungc lai mingh nyanc kuv nyei oc. Naaiv corc maiv camv naaiv. Zoux corc mv zeiz gorngv cuotv daaih nqungv nqungc siqv nyei, deix mv zeiz naaiv, zoux maengh maengh nor nyungc. Naaiv gemh, gemh ndiev nyei daaih haaix nor gaav. Ndau deix ninh mbuo faaux mbong naaic, naaiv njiec maengx naaic maiv haih njiec. Zoux nyungc ga'naaiv maiv haih njiec, ninh mbuo buatc wuov ndau lai aqv, buatc wuov ndoih-juv dueiv lorh haaix, daaih gaeqv jienv daaih aqv. Maaih ผักหวาน lorh haaix nyei mv baac lorqc naaiv. Njoux daaih loh. Zorqv gorqv-taaix siex jienv mbuo mv daaih naaic. Saau jienv daaih, daaih hnangv nziex gorngv nor, m'sieqv dorn buatc lai mv gaeqv yaac m'sieqv dorn lai nor ni, ninh gorngv. Aa, hnangv nor nor gengh. Naaiv yie mbuo taux naaiv, janx wuov jiex nyorng mbaengx mbuo duqv mbuo buatc mv buatc mv bei naaiv. Naaiv yie zoom daaih bun mbuo mangc mv baac duqv buatc mv buatc mv bei nyei ga'naaiv faix haic, zoom mv taux oc. Aeqv, mv nzunc yie waan nzuonx maengx mingh bun mbuo mangc gaax ndongc haaix go. Aeqv, naaiv mv nzunc ndongc naaiv go naaiv. Ninh mbuo yiem kuv wuov, ninh mbuo nyorng mbaengx deix aqv. Yie mbuo ninh hitv daaih njiec maengx lorqc wuov, deix njiec taux ndiev maengx aqv. Mv baac se laangh deix nyei, mv ndongc haaix yuoqv mv bung, mv baac se daaih duqv nyei. Naaiv ndau-kuotv oc naaiv. O, ninh mbuo bieqc norm ndau-kuotv nzueic daic oc naaiv. Aeqv, gungx fungx bieqc Facebook mingh mangc gaax ninh mbuo hnangv nor gorngv. Naaiv yie mbuo taux wuov dorngx taux aanx, yie mbuo ndau nyanc hnaangx lorqc, ndau baengc kuotv naaiv, ndau naaiv maaih norm baengc, baengc kuotv mbuo aanx aqv. Nyanc njuov nqaai lorqc. Ga'sie maiv nyaah daaih aqc duqv muonc gorngv. Yie mbuo faaux zorng daaih hnangv nor nyanc hnangv. Bun yie mbuo gauh hungh hec gorngv. Hungh sic mv benx daaih nyanc njuov naaic ga'sie haiz aqc duqv sic gauh. Ndau baengc kuotv gu'nyuoz laangh gau, mv baac ninh mbuo m'sieqv dorn maiv doic. Yie mbuo yiem naaiv ga'nyiec nyanc, mv zeiz nor ziux wuov naaiv gu'nyuoz naaiv gauh kuh nyanc lorqc. Hnangv zinh ndaangc Indian yiem wuov, ninh mbuo gu'nyuoz he ho he, he ho he deix wuov. Yie mbuo mingh mbong naaiv nyanc hnaangx, yie mbuo mv jangx doic oc. Mv oix jangx doic, jangx doic zuqc bun nqoi ga'naaiv, yie mbuo yietc doic norm dorngx yiem. Weic laaix zuqc faaux mbong naaiv hniev nyei, gorqv-mienh nyei gorqv-mienh nyanc, yie nyei kouv nyei nyanc mv oix bun ninh. Mv baac gorngv mv baac mienh caux dorh daaih bun jienv yie mbuo aqv. Qiex maengx wuov deix ninh mbuo mingh jiex loz-hec laangz luqc, ndau wuov maaiz dungz dorn nor, mingh gorngv janx mv maaic dungz dorn bun ninh mbuo. Ninh mbuo zinh naaic mv duqv dungz dorn, zinh naaic dorh ndau wuov ndaam jienv biaav nzuonx hnangv wuov. Naaiv yie mbuo njiec maengx oc. Jangx naaic gorngv a'nziaauc hnangv, yie mbuo njiec maengx aqv. Yie mbuo njiec lamh deix taux naaiv jauv-baengh aqv. Deix dangh taux jauv-baengh nor, yie mbuo yaac ndau wuov mv nqaapv bun mbuo mangc aqv. Jauv-baengh naaic se haaix ndau yaac maaih nyei oc. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem gu'nguaaic mbong naaiv, ninh mbuo njiec, a'jang nyanc liuz lungh aanx naaiv, ninh hitv yie mbuo njiec aqv. Ninh mbuo deix njiec taux jienv maengx loh. Taux ndau loh, lamh deix taux jauv-baengh aqv. Donx dingc aqv ninh mbuo. Oix zuqc gaeqv jienv lai lorh haaix daaih aqv ninh mbuo. ninh mbuo daaih maanc maanc daaih, gaeqv jienv ninh mbuo lai daaih. Njiec taux gapv jienv jauv-caax loh, mv nzunc naaiv. Aengx gapv jienv jauv-caax. Hopv wuom maiv nor gorngv. Naaiv yie mbuo dangh aengx zuqc mingh mv bung naaiv. Aengx hungx jienv mv bung mingh. Naaiv yie mbuo zuqc mingh haa mbaamh mv bung naaiv. Ninh nuqv jienv nyei ga'ndiev wuov deix, ga'ndiev deix ganh mingh dingh norm dorngx. Yie mbuo mv mingh aqv. Yie mbuo mingh haa mbaamh mv bung. Gapv jienv jauv ninh mbuo aengx gaeqv jienv ndoih juv dueiv daaih. Naaiv bun wuov Canada mienh mangc fai wuov America mienh mangc wuov, ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh mingh nyanc nor wuov zungh ga'naaiv wuov. Zeiz nyei lorqc naaic. Im nyei. Im im nor, im gaam im gaam lorqc ninh mbuo gorngv. Naaiv yietc kang jiex yietc kang mbuo buatc fih hnangv fih hnangv nyei mv baac mv zeiz dongh wuov deix ndau oc. Naaiv yie mbuo njiec taux mv ndiev aiv aqv. Aiv nor maaih ndoih juv dueiv nor, ninh mbuo daaih gaeqv jienv daaih loh, ninh naaic. Ninh mbuo gorngv duqv wuov dorngh jaa mienh wuov zuqc gaeqv lai nor wuov. Dungx da'laaix nyei taux qiex maengx daaih loh, njiec lamh deix taux ndau wuov baengh aqv. Naaiv taux baengh loh. Ninh mbuo youv jiex norm kuotv cuotv daaih. Naaiv dangh taux ndiev maengx yie da'maengx aengx nqaapv wuov jiex wuov bung, cingx wuov deix buo norm la'bieiv bun mbuo mangc. Maiv zuqc mingh gaeqv lai. Ndortv douh naaiv louc. Waac wuov jiex norm mbong naaic jangx yie mbuo wingc yaux haav bung ziqc mbong, yaux haav bung njiec haav aqv. Buo norm mbong oc. Naaiv yie mbuo yangh wuov jiex norm mbong naaic, yangh m'jiex bung naaic faaux mingh. Aengx nzunc hnoi aqv, njiec haav bung mi'aqv. Aengx jiex norm mbong nyei nza'hmien liuz, njiec wuov jiex janx-laangz daaih, ih zanc yie mbuo aengx daaih gapv jienv mv diuh jauv. Aengx njiec taux ndau baengh, baengh loh, yie mbuo nzuonx laangc lauh taux yie mbuo cie loh. Se gorngv mienh muoz buatc nzengc mbuo naaiv se daaih mbuo naaiv ndaangc oc. Diuh nzunc aengx ziux daaih bun mienh muoz mbuo mangc hnangv nor ndaangc oc.